Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, chers amis, nous arrivons au terme de cette grande aventure qui a été le bleu du ciel et le sable de la mémoire, Mahmoud Darwish dans les pas d'un poète. Que d'émotions partagées. Alors, habituellement, dans les films, les génériques sont à la fin du film, mais là, je me permets de remercier tous ceux qui ont participé à nous suivre et à suivre les pas et les traces du poète Mahmoud Darwish. Au nom de la compagnie ici, là-bas et ailleurs, et au nom des organisateurs, Colette, Habib, Roger, Samir et Ahmed, je souhaite remercier vivement la mairie de Toulouse, dont le financement a permis la mise en œuvre de notre projet et son aboutissement. Merci à nos partenaires, l'Université de Toulouse de Le Mirail et la Fabrique Le Cube, le Centre culturel français de Jérusalem qui nous permet ce soir d'accueillir un poète, les cinémas l'ABC, les Saves, la Cave Poésie et la maison de quartier de Bagatelle. Bonsoir. Nous ne sommes pas ici pour nous acquitter d'un simple devoir de mémoire. Car la parole de Mahmoud Darwish n'est pas de celle qui pourrait être guettée par l'oubli. Nous sommes là pour attester qu'elle est et restera vivante, agissante, et je n'hésiterai pas à le dire, déjà inscrite comme une source lumineuse, un levier de résistance dans la conscience universelle. Alors permettez-moi d'introduire ce moment de partage avec quelques extraits d'un témoignage personnel que j'ai rédigé quelque temps après le départ de Mahmoud. À Ramallah, la cérémonie des adieux est solennelle. Ces images sont transmises par satellites dans le monde entier. Des funérailles populaires, rares dans l'histoire, quand le défunt n'est pas un père des peuples ou un grand homme d'État en exercice. Parmi les écrivains en France, par exemple, seul Victor Hugo a eu droit à de pareils honneurs. Le nom de Hugo ne m'est pas venu incidemment, car Darwish peut être rapproché sans peine de l'auteur des Châtiments et des Contemplations, eu égard à sa stature intellectuelle et l'ampleur de son œuvre. Mais les similitudes s'arrêtent là, vu la tâche spécifique que la poésie de Mahmoud Darwish a su remplir. À bien la relire, dans sa continuité, on découvre qu'elle a été le chantier actif pendant des décennies d'une œuvre de reconstruction et de transmission de la mémoire du peuple palestinien. Le creuset, où ses mythes fondateurs se sont élaborés, où sa personnalité mutilée a été patiemment remembrée pour mieux s'affirmer. Si je devais me hasarder à un second rapprochement avec une autre figure emblématique de l'histoire de la littérature, je citerai Homère et ce qu'il a pu incarner dans l'ère culturelle grecque et au-delà occidentale. Mais ces universaux ne doivent pas, à mon avis, occulter l'universel qui me touche le plus en lui. Sa façon d'aborder le simple quotidien, de tourner autour du noyau de l'intime et le percer là où l'on se retrouve seul, désemparé et sans défense. Et pour nous familiariser avec l'essence de la tragédie, de créer un phénomène d'attraction entre les contraires, le fusil et le rameau d'olivier, la rose et les immondices, l'odeur du café de la mer et les pestilences de la chair carbonisée, la gifle et la caresse. Au cours des semaines qui ont suivi sa disparition, je me suis imposé comme un vœu de silence. Mais maintenant que la vague a reflué, je peux sereinement évoquer son souvenir sans avoir l'impression de participer à un concours d'hommage. Je dois dire que depuis le début des années 80, où je me suis attelé à la traduction de ses œuvres, nous ne nous sommes revus par la suite que de loin en loin.
La cause en est que Mahmoud n'était plus simplement un poète. Qu'il l'ait voulu ou non, et je crois qu'il le vivait mal, le culte qu'on lui vouait dans le monde arabe en a fait une sorte de star. Une foule d'admirateurs se bousculait autour de lui, difficile dans ces conditions de lui parler d'homme à homme et d'échanger sereinement. Par chance, des occasions se sont présentées qui nous ont permis de passer des soirées ensemble en compagnie de quelques intimes. Là, Derwish était un joyeux compagnon et un pince sans rire, ayant opéré la synthèse entre deux grandes écoles d'humour, la british et l'égyptienne. Il était anglophone et il a longtemps vécu en Égypte. Bon vivant, il l'était, s'agissant des nourritures et des breuvages terrestres, même s'il restait très discret sur d'autres plaisirs de la chair et ne parlait par exemple des femmes qu'allégoriquement, comme dans ses poèmes. C'est vrai qu'il était souvent à son corps défendant au centre de l'intérêt de la petite assemblée. Pressé de questions, il devenait disert, mais il avait l'élégance de s'arrêter net pour pousser les autres à parler. Cela m'est arrivé une fois avec lui lors d'une soirée où il avait senti qu'il monopolisait la parole. Ayant remarqué que mon ami, le poète bahreïni Qasim Haddad et moi-même, appuyés l'un contre l'autre, boudions la discussion, il s'était tourné vers nous d'un air malicieux en faisant ce commentaire: Abdel-Latif et Qasim yatasamatan. Abdel-Latif et Qasim s'entretaisent. La formule en arabe yatasamatan était en outre un néologisme qu'il venait de trouver pour la circonstance. En rapportant incidemment cet exemple de son sens aigu de la formule, je ne crois pas mieux illustrer l'une des réalisations majeures du poète Derwish. La subversion maîtrisée qu'il a opérée au sein de la langue arabe, cette vieille dame éminemment cultivée, hautaine, à cheval sur les règles de bonne conduite, veillant depuis des siècles à ce que rien ne soit dérangé dans l'ameublement, le décor et l'ordonnancement de sa maison. Ayant exploré les coins et recoins de la maison, Derwish a fini par l'habiter à sa manière et y prendre ses aises, sans se croire obligé de faire des courbettes devant la maîtresse des lieux. Mais ce qui m'arrête dans son cas, c'est l'étonnante adéquation entre sa langue écrite et sa langue parlée. Rares sont les écrivains et les intellectuels qui ne changent pas de registre quand ils passent de l'une à l'autre. Avec lui, non. À l'écouter, discourir sur la poésie, s'exercer à l'analyse politique, parler de son parcours de vie, l'on se rendait compte immédiatement que son langage tranchait par sa singularité. Et m'est avis que c'est là que réside le secret de la fascination qu'il exerçait sur ses auditeurs et ses interlocuteurs. À l'entendre et à le regarder, on avait devant soi la poésie faite homme. Adieu Mahmoud, je t'appelle juste par ton prénom, comme le font tous tes compatriotes depuis qu'ils ont découvert ce que tu représentes pour eux. Non pas un père, un guide suprême, un gourou, mais un grand frère, sur l'épaule duquel ils peuvent poser leur tête pour lui murmurer leurs peines et leurs espérances. Y a-t-il, pour un poète, honneur plus précieux que de s'entendre invoquer et désigner par son peuple unanime, juste par son petit nom? Et maintenant, place à ta parole.
بطاقة هوية. سجل أنا عربي ورقم بطاقتي 50,000 وأطفالي 8 وتاسعهم سيأتي بعد صيف، فهل تغضب؟ سجل أنا عربي وأعمل مع رفاق الكدح في محجر وأطفالي 8 أسل لهم رغيف الخبز والأثواب والدفتر من الصخر، ولا أتوسل الصدقات من بابك ولا أسخر أمام بلاط أعتابك، فهل تغضب؟ سجل أنا عربي، أنا اسم بلا لقب، صبور في بلاد كل ما فيها يعيش بفورة الغضب، جذوري قبل بلاد الزمان رسب، وقبل تفتح الحقب، وقبل السرب والزيتون، وقبل ترعرع العشب. أبي من أسرة المحراث لا من سادة النجب، وجدي كان فلاحا بلا حسب ولا نسب، يعلمني شموخ النفس قبل قراءة الكتب، وبيتي كوخ ناطور من الأعواد والقصب، فهل ترضيك منزلتي؟ أنا اسم بلا لقب. سجل أنا عربي ولون الشعر فحمي ولون العين بني، وميزاتي على رأسي عقال فوق كوفية، وكفي صلبة كالصخر تخمش من يلامسها، وعنواني أنا من قرية عزلاء منسية شوارعها بلا أسماء، وكل رجالها في الحقل والمحجر يحبون الشيوعية، فهل تغضب؟ سجل أنا عربي سلبت كروم أجدادي وأرضا كنت أفلحها أنا وجميع أولادي، ولم تترك لنا ولكل أحفادي سوى هذه الصخور، فهل ستأخذها حكومتكم كما قيل؟ إذن سجل برأس الصفحة الأولى أنا لا أكره الناس ولا أسطو على أحد، ولكني إذا ما جعت آكل لحم مغتصبي، حذار حذار من جوع ومن غضب. Carte d'identité. Inscrit. Je suis arabe. Le numéro de ma carte est 50 000. J'ai 8 enfants et le 9e viendra après l'été. Te mettras-tu en colère? Inscrit. Je suis arabe. Je travaille avec mes camarades de peine dans une carrière. J'ai 8 enfants. Je leur arrache du roc, le pain, les habits et les cahiers. Et je ne viens pas mendier à ta porte. Et je ne me plie pas devant les dames de ton seuil. Te mettras-tu en colère? Inscrit. Je suis arabe. Mon nom est commun. Je suis patient dans un pays bouillonnant de colère. Mes racines, fixées avant la naissance du temps, avant l'éclosion des siècles, avant les cyprès et les oliviers, avant la croissance végétale. Mon père, de la famille de la Rère, et non des seigneurs de Noujoub. Et mon grand-père était paysan, sans arbre généalogique. Ma maison, une hutte de gardien, de roseaux et de branchages. Es-tu satisfait de ma condition? Mon nom est commun. Inscrit. Je suis arabe. Cheveux noirs, yeux marrons, signe particulier sur la tête une kefilla et un bandeau, la paume rugueuse comme la rocaille, égratigne la main qu'elle empoigne, et j'aime
par-dessus tout l'huile d'olive et le thym. Inscrit, je suis arabe. Tu m'as spolié des vignes de mes ancêtres et de la terre que je cultivais avec mes enfants, et tu ne nous as laissé, ainsi qu'à nos descendants, que ces cailloux. Votre gouvernement les prendra-t-il aussi, comme on le dit? Alors, inscrit en haut de la première page, moi, je ne hais pas les hommes et je n'agresse personne, mais si jamais on m'affame, je mange la chair de mon spoliateur. Prends garde à ma faim et à ma colère. ريتا والبندقية. بين ريتا وعيوني بندقية، والذي يعرف ريتا ينحني ويصلي لإله في العيون العسلية. وأنا قبلت ريتا عندما كانت صغيرة، وأنا أذكر كيف التصقت بي وغطت ساعدي أحلى ضفيرة. وأنا أذكر ريتا مثلما يذكر عصفور غديره. يا ريتا، بيننا مليون عصفور وسوره ومواعيد كثيرة أطلقت نارا عليها بندقيته. اسم ريتا كان عيدا في فمي. جسم ريتا كان عرسا في دمي. وأنا ضعت بريتا سنتين، وهي نامت فوق زندي سنتين، وتعاهدنا على أجمل كأس واحترقنا في نبيذ الشفتين، وولدنا مرتين. يا ريتا، أي شيء رد عن عينيك عيني سوى إغفاءتين وغيوم عسلية قبل هذه البندقية. كان يا مكان، يا صمت العشية، قمري هاجر في الصبح بعيدا في العيون العسلية، والمدينة كنست كل المغنين. وريتا، بين ريتا وعيوني بندقية. Rita, quoi a pu éloigner mes yeux des tiens, hormis le sommeil et les nuages de miel, avant que ce fusil ne s'interpose entre nous? Il était une fois, ô silence du crépuscule, ô matin, ma lune a émigré, loin, dans les yeux couleur de miel, la ville a balayé tous les Aèdes et Rita. Entre Rita et mes yeux, un fusil. Pluie douce en un automne lointain. Pluie douce en un automne lointain. Les oiseaux sont bleus, bleus. La terre en fête. Ne dis pas je suis un nuage suspendu sur le port, car je ne veux de mon pays tomber de la fenêtre du train que le mouchoir brodé de ma mère et les raisons d'une mort nouvelle. Pluie douce en un automne étrange, les fenêtres sont blanches, blanches, le soleil un verger vespéral, et moi, je suis une orange spoliée. Pourquoi donc t'évades-tu de mon corps, alors que je ne veux du pays des couteaux et du rossignol que le mouchoir brodé de ma mère et les raisons d'une mort nouvelle? Pluie douce en un automne triste, les rendez-vous sont verts, verts, et le soleil argile,
Ne dis pas, nous t'avons vu quand le jasmin fit piétiner, vendant la mort et les calmants. Ma face était nuit, ma mort un embryon. Et moi je ne veux de mon pays qui a oublié le langage des absents que le mouchoir brodé de ma mère et les raisons d'une mort nouvelle. Pluie douce en un automne lointain, les oiseaux sont bleus, bleus, la terre en fête, les oiseaux se sont envolés vers un temps irrévocable. Veux-tu malgré tout connaître mon pays et ce qui nous unit? Mon pays est une jouissance dans mes chaînes. Mon baiser fut envoyé par le courrier, et je ne veux de mon pays qui m'a tranché la gorge que le mouchoir brodé de ma mère et les raisons d'une mort nouvelle. غريب في مدينة بعيدة. عندما كنت صغيرا وجميلا كانت الوردة داري والينابيع بحاري. صارت الوردة جرحا والينابيع ظما. هل تغيرت كثيرا؟ ما تغيرت كثيرا. عندما نرجع كالريح إلى منزلنا حدقي في جبهتي تجدي الورد نخيلا والينابيع عرق. تجديني مثل ما كنت صغيرا وجميلا. Étranger dans une ville lointaine. Lorsque j'étais petit et beau, j'avais la rose pour demeure et les vastes mers pour source. La rose devint blessure et les sources soif. Ai-je beaucoup changé? Je n'ai pas beaucoup changé. Lorsque nous reviendrons comme le vent à notre demeure, regarde bien mon front. Tu verras que la rose est devenue palmier. Tu verras que les sources sont devenues sueur. Tu me retrouveras comme lorsque j'étais petit et beau. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. تردد إبريل، رائحة الخبز في الفجر، تعويذة امرأة للرجال، كتابات إسخيليوس، أول الحب، عشب على حجر، أمهات يقفن على خيط ناي، وخوف الغزاة من الذكريات. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. نهاية أيلول
سيدة تترك الأربعين بكامل مشمشها ساعة الشمس في السجن، غيم يقلد سربا من الكائنات، هتافات شعب لمن يصعدون إلى حتفهم باسمين، وخوف الطغاة من الأغنيات. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. على هذه الأرض سيدة الأرض، أم البدايات، أم النهايات، كانت تسمى فلسطين، صارت تسمى فلسطين. سيدتي، أستحق لأنك سيدتي، أستحق الحياة. عندما يذهب الشهداء إلى النوم، عندما يذهب الشهداء إلى النوم أصحو وأحرسهم من هواة الرثاء، أقول لهم: تصبحون على وطن من سحاب ومن شجر ومن سراب وماء، أهنئهم بالسلامة من حادث المستحيل ومن قيمة المذبح الفاضئة، وأسرق وقتا لكي يسرقوني من الوقت. هل كلنا شهداء؟ وأهمس: يا أصدقائي، اتركوني حائطا واحدا لحبال الغسيل، اتركوا ليلة للغناء، أعلق أسماءكم أين شئتم، فناموا قليلا وناموا على سلمة الكرمة الحامضة لأحرس أحلامكم من خناجر حراسكم وانقلاب الكتاب على الأنبياء. وكونوا نشيد الذي لا نشيد له عندما تذهبون إلى النوم هذا المساء. أقول لكم: تصبحون على وطن حملوه على فرس راكدة. وأهمس: يا أصدقائي، لن تصبحوا مثلنا، حبل من شقة غامضة.
يتبقى منكم يكفي لكي أحيا سنة أخرى فقط، سنة تكفي لكي أعشق 20 امرأة و30 مدينة، سنة واحدة تكفي لكي أعطي للفكرة جسم السوسنة، ولكي تسكن أرض الماء فتاة الماء فنمضي نحو بحر الماء وتعطيني على ركبتها مفتاح كل الأمكنة، سنة واحدة تكفي لأحيا حياتي كلها دفعة واحدة أو قنبلة واحدة أو طلقة واحدة تقضي على أسئلتي وعلى لغز اختلاط الأزمنة. Rien qu'une autre année. Mes amis, les survivants d'entre vous me suffisent. Pour que je vive encore une année, il me suffit d'une année, et rien qu'une autre année, pour que j'aime 20 femmes et 30 villes. Une année me suffit pour que l'idée se pare des plus beaux atours d'Ulysse, pour qu'une terre inconnue hante quelques filles avec laquelle je partirai vers quelques mers, où elle me livrera sur ses genoux la clé de tous les champs. Il me suffit d'une année, rien qu'une autre année, pour que je vive toute ma vie d'une seule traite, en un seul baiser, en un seul coup de feu qui abolira mes questions et l'énigme de la confusion des temps. Mes amis, ne mourrez pas comme vous avez pris l'habitude de mourir. Je vous en conjure, ne mourrez pas. Accordez-moi une année, rien qu'une autre année. Peut-être pourrions-nous terminer une discussion entamée, un voyage entamé. Peut-être pourrions-nous nous changer les idées en allant faire quelques pas dans la rue sans contrainte de temps ou de drapeau. Avons-nous trahi quelqu'un pour devoir appeler pays chaque oiseau, écume chaque terre hors de la blessure pour que des arpèges nous fassent peur? Peut-être pourrions-nous faire éviter à la langue un sens qui n'était pas dans nos intentions, un chant que nous ne dessinions guère au devin. Mes amis, mes martyrs, vous qui êtes debout sur mon lit, sur le nombril d'une fille que je n'ai pas encore goûtée, sur les jambes de laquelle je n'ai pas encore prié le Dieu du jasmin, laissez-moi un instant. Nous avons le droit de boire le café avec du sucre, non du sang, d'entendre la voix de nos mains rappeler les perdrix en pleurs, non l'écroulement des fortifications. Nous avons le droit de recenser les artères bouillonnant du feu des désirs chroniques. Nous avons le droit de remercier ce duvet qui couvre le corps lactescent et de rompre le rythme des chansons dogmatiques. Mes amis, ne mourrez pas avant de présenter vos excuses à une rose que vous n'avez pas encore vue, à un pays que vous n'avez pas encore visité, à une jouissance que vous n'avez pas atteinte, à des femmes qui ne vous ont pas passé au cou l'icône de la mer et le tatouage du minaret. Ne mourrez pas avant que nous posions les questions que les survivants sur cette terre ne pourront pas poser. Pourquoi la terre ressemble-t-elle à un coin? Pourquoi la femme ressemble-t-elle à ce à quoi la terre ne ressemble point? Pourquoi ressemble-t-elle aux privations des amants et aux fleuves impétueux d'œillets? Et pourquoi m'ont-ils reconnu lorsque je suis mort tout à fait? Pourquoi m'ont-ils ignoré lorsque je suis revenu vivant de mon périple? Mes amis, mes martyrs, pensez un peu à moi, aimez-moi un peu,
Ne mourrez pas comme vous avez pris l'habitude de mourir. Je vous en supplie, ne mourrez pas. Attendez-moi une autre année, rien qu'une autre année. Ne mourrez pas maintenant, ne me quittez pas. Aimez-moi pour que nous puissions boire ce calice, pour que nous découvrions que la blanche vague n'est pas une femme ou une île. Que ferai-je après vous? Que ferai-je après les dernières funérailles? Pourquoi aimerais-je la terre qui vous vole à moi et vous dissimule aux yeux de la mer? Pourquoi aimerais-je la mer qui a submergé les fidèles en prière et a rehaussé le minaret? Chez qui irai-je le samedi soir? Qui ouvrira mon cœur au chant? Pour qui ferai-je le panégyrique de cette lune acide au-dessus de la Méditerranée? À qui porterai-je les affaires des femmes passagères, charmeuses et assassines? À qui porterai-je cet ennui quotidien? Que vaudra ma vie quand je n'aurai plus que mon ombre pour m'appuyer sur le mur de mon ombre quand vous serez partis? Qui me ramènera à mon âme et la convaincra de rester avec moi? Ne mourrez pas, je vous en conjure, ne mourrez pas comme vous avez pris l'habitude de mourir. Ne m'arrachez pas à la pomme femelle pour me jeter dans le livre des oraisons et dans la ronde hystérique des cœurs de pleureuses. Mon cœur n'est pas à moi pour que je le lance sur vous comme un salut. Mon corps n'est pas à moi pour que je fasse un nouveau cercueil et un testament. Ma voix n'est pas à moi pour que je traverse cette rue comme sur un canon de fusil. Ayez pitié de moi, mes amis. Ayez pitié des mères éplorées qui n'en peuvent plus de pousser des you-you pour célébrer la naissance des miroirs dans les éclats de bombes. Pitié pour les ouvriers de l'imprimerie, pour les murs qui veulent de l'herbe, pour les écrivains dans les notices nécrologiques. Pitié pour un peuple auquel nous avons promis l'accès à la rose par la porte des cendres amères. Ne partez pas maintenant comme disparaît le poète dans le chapeau du prestidigitateur. Qui cueillera les roses des martyrs? Attendez, attendez, oh mes amis, et ayez pitié de nous. Nous avons autre chose à faire que de chercher chaque fois une tombe et une oraison funèbre. Comme vous êtes beaux, mes amis, lorsque vous violez la terre en plein miracle de la Genèse, ou lorsque vous découvrez la source parmi les rochers des montagnes possibles. Mes amis, les survivants d'entre vous me suffisent pour que je vive une année, rien qu'une autre année, pour que nous marchions côte à côte, pour que nous jetions le fleuve sur les épaules comme les gitans, pour que nous détruisions ensemble le dernier temple et le mettions pierre sous pierre, pour que nous fassions revenir l'âme de son exil lorsque nous partirons ensemble, lorsque nous déclencherons une petite grève d'adoration des images. Si vous me quittez maintenant, mes amis, si vous partez pour habiter dans la nébuleuse du crâne, je ne vous appellerai pas, je ne ferai pas votre éloge funèbre, je n'écrirai pas sur vous un seul mot. Maintenant, je ne peux plus écrire d'oraison pour personne, un pays dans un corps, ou un corps dans un coup de fusil, ou un ouvrier dans l'usine de la mort unifiée. Plus d'oraison pour personne, personne, et que ce chant soit la fin des pleurs versés sur vous tous, ô mes amis traîtres, et une oraison toute prête à vous dessiner. Alors, ne mourrez pas, mes amis, ne mourrez pas maintenant. Nulle rose n'est plus chère que le sang dans le désert. Vous n'en avez pas le temps. Ne dansez pas ici maintenant. Ne dansez pas. Là-bas, il n'y a pas d'indépendant esclave ou d'esclave indépendant. Alors, ne mourrez pas comme vous avez pris l'habitude de mourir. Je vous en supplie. Ne mourrez pas. Attendez-moi une année, rien qu'une autre année. Les survivants d'entre vous me suffisent pour que je vive une année. Il me suffit d'une année, rien qu'une autre année, pour que j'aime 20 femmes et 30 villes, pour que j'aille vers ma mère éplorée et que je lui crie « Enfante-moi de nouveau », pour que je voie la rose depuis son commencement et que j'aime l'amour depuis son commencement jusqu'au terme du chant. Il me suffit d'une année, rien qu'une autre année, pour que je vive toute ma vie d'une seule traite, en un seul baiser, en un seul coup de feu qui abolira mes questions. Une autre année, rien qu'une année, une année.
spectacle qui a été mis en place et créé sous la direction de Abdel-Latif Laabi depuis hier, aujourd'hui, à la maison du quartier de Bagatelle, que nous tenons à remercier.